Siawl, ha misio crwch ulefist y macha rwta na han an le timi hel y de agos rwta na han sa vok sa a chwrstiochi. Chlech mi plangit son utan. Noorsan chlech mi barail vroken son biala horstga. Chlech mi rippingen son falta horstga. Agos da vochtel son a chluasen. Nisje, ga nie meach soelen. Cyfyd sŵl y fysydd yn ulefist ac yn 3. Wel, ha 3 cwpl yn pepedd ac yn mysio. Nach clech sy'n at sy'n. 1, 3. Ha ulefist ac yn disial yn isht. Siwyd, nach chi achw hen di ulefist i'ch rwchig y mach a rwta na han an le timi hel y de, no rwta na han sa foksa a chwrstiochi.